Non, mo se pa tro. Pe ale la, pe ale la. Radio 40, bouz to 40. Yes, sa, kom dabitid, nou kontigne avek nou bann lemision, touzour lapozitivite, touzour, kouma dir, dan le... Ki zafer? Mo bizin fer avi de dese. E mo pa kontan fer sa, mwa. Mo pa kontan fer sa, non, non, mo... Non, li bon la. Gramatin, mo vini mari lenerzi, tou, toutan mo peace and love, kouma dir, mo ti mari pare pou fer mo lemision tou. E bann-la fer mwa fer avi de dese ta. Avi de dese ta, e mo pa kontan fer sa, mwa. Mo pa kapav fer sa, mwa. Mo gagn tansion lor la, mari dife sa. Sorry, mo interonp lemision. Nou pou bizin pas enn ti avi de dese. On vous prie de, on nous prie de décès d'annoncer le décès de Madame Moulouktani Bienfort, koni osi sou le nom de Sagou Biendou. Le convoi mortel, le convoi mortuaire sortira de chez son fils Ladou Bienfort à la rue Royal Road, Semin Andan, et de là au cimetière laba mem. À toute la famille Zandrier, à toute la famille Zandelier, à toute la famille Zandelier, nous, l'équipe Radio 40, présente vous les sincères convalescents, les sincères sympathies. Ah, swet zot enn sinpati, dir zot, mes sympathies zot tou. Mersi. Prefer. Je fais mon émission tranquille. Matin 40 avec Eustache. Il est maintenant 9h moins 5 et je prends la voix grave parce qu'on m'a dit comment jamais je fais avis de décès dans la matinale. Alors si tu as envie de savoir qui ça il est mort, écoute-nous. On nous prie d'annoncer le décès de Monsieur Jean-José Z, non, c'est ce nom ça ou bien c'est une référence ? C'est ce code référence dans la morgue. C'est ce nom, hein ? Me to ti kapav donn mwa enn papie A3 pou met so nom konple, mari long sa. Non, get sa, mo konn fer avi de dese, mwa, ok? Pa bizin get mwa kouma, mo konn fer avi de dese. Se zis mo pa konn pronons bann nom. E fode pronons bien, atansion, mo pe touy enn lot dimoun, to konpran? Savedir, wi, se avi de dese de Serge, je sais pas qui, li apel Serge. Be dimoun ki apel Serge, pourkwa li mor? Donk, bizin konn pronons bann nom, be, mo pa kone. Mo pa konn fer sa bann zafer la. Mo kontan fer meteo, avek mo kontan fer loroskop, me pa demann mwa fer lavi de dese, man. Bon, ena enn José ki'nn mor, ok? Ayla, enn José inn mor, à toutes les familles endeuillées, je vous présente. Ki mo bizin lir so nom? Dimoun pa konn li de tout fason. Si so fami, li fini kone li'nn mor. Si so fami sa, si so tifi, so matant, li pa kone li'nn mor, boug la. Me kifer mo bizin dir so nom? Epi intimite pou li. Jean-José inn mor! Rest in peace, Jean-José! Ayla, ki mo bizin dir Jean-José? Jean-José de sipa ki ete? Li'nn mor, tou dimoun kone li'nn mor dan so fami, ta! Manter! Toutes les familles endeuillées, Radio 40 présente ses sincères sympathies, ok? Donn nom fami dimoun. Li tro long pou lir, li tro long. Ti kapav sorti enn nom pli kourt osi, boug la. Li pena enn nom kriye, enn zafer, kouma apele? Li pena nom kriye. Met enn nom kriye omwin, li pa ti apel Ti Zozé, se pa Gro Zozé, se pa Gro Garson, se pa Ti Garson. Share the love on Bollypop. Namaste. Ou kone, pa tann pa koumans emision toutswit, mo fatige, mo vini an retar, bis inn anpann, mo galoupe lor sime, mo trouve patron devan laport, sa ti dir, "Ou ena enn bottle of water, ou kapav donn mwa?" Ah, transpire tou, ou kone pa'nn gagn letan fer script nanye. Mo kone ti ena enn lapel, anou pran li vit vit, Santestie. Hello? Madam Koulwanti, bonzour, namaste. Namaste ji, kaise aap log? Mo korek, mo korek. Alor, mo ti a kontan fer dedikas pou laniverser mon bonom. Oh, happy birthday to your husband, madam. Nou swet li enn joyeux anniversaire, tout plein de bonheur, tousala, ki li gagn boukou kado, non? Ki laz ou misie gagne? Non, 3 an sa. Ou misie gagne 3 an? Non, fer 3 an ki li mor, laniverser lamor sa, mo pe dir ou, pa'nn les mwa fini koze. Madam ji, pa bizin plore, ou kone, kot ou misie ete lao laba, li pe trouv ou, li pe vey lor ou, non, nou avoy li enn bizou kot li ete lao la, li pou gagn li, li toulede kote laz ou. Eski ou kone li pe fer fet lao la, non? Mo pa tro kone sipa li kontan fet, parski kan li ti lor later, li pa ti kontan rasanbleman, tousala. Mo pa kone lao ki li pe fer, mo pa vey li, mo pa kone, mo pa trouv li. Be, madam, pa bizin ou trakase, nou avoy enn ti song pou li, nou mete See You Again. Ale, bye bye, madam, bye. Gete kouma inn fane, inn vini an retar, aster inn fane lor plato. Santestie, gete ki ou pou dir patron. Mo fini fane, me madam la, so misie, mo pa ti kone, mo ti panse li pe fer enn birthday wishes. So misie ankor la, gete li dan lesiel lao, aster patron kone mo vinn tar. Plis mo fane. Bon. La radio sans carence, c'est Radio 40. Savedir li ti apel Jean José. Jean José, li ti apel. Estas ji, nek mo fer enn ti research. Vwasi, vwasi, mo montre ou. Li ti apele Jean José Rivaldo Mathias de Claude e se Claude da Simon Pierre Paul Jacques. Ou kone li ti ena enn nom kriye tou, li ti apele Fred. Ou kapav lir li ankor, bann la pou ekoute Estas ji. Soz. Koulwanti. Haji, li apele Fred. Non, non, Koulwanti. Savedir depi taler la, to ti konn sa avi de dese la? To ti konn sa depi taler la? Savedir mwa kouma enn dernie depar la, mo pe fer avi de dese dan vid. Kan twa to ti bien kone, twa to pa vinn donn koudme twa. Kan mo fini pas pran enn demi kouyon dan stidio, lerla to vinn donn mwa koudme. Non, me ki to servi? Ki to servi? To ti konn Pierre Paul Jacques de Simon de sipa ki ete twa? Non, me fran, fran tou. Fer lemision latele. Li ti ena enn ti nom, ti apele Fred. Radio 40, bouge ton 40.